Berbagai penyakit penyebab batuk yang menimbulkan peradangan di saluran napas dapat meningkatkan produksi dahak. Banyak yang meyakini bahwa saat batuk berdahak, sebaiknya dahak dikeluarkan karena menelan dahak bisa membahayakan kesehatan. Dahak dipercaya mengandung banyak kuman yang bisa mengganggu pencernaan. Apakah benar menelan dahak saat batuk berdampak lebih buruk pada kondisi kesehatan dibandingkan dengan mengeluarkannya? Seperti yang dijelaskan dalam studi klinis Airway Mucus Function and Dysfunction, setiap hari dahak diproduksi di sepanjang saluran napas untuk melindungi sekaligus mendukung kerja sistem pernapasan. Dahak yang normal biasanya berwarna jernih dan encer. Sebaliknya, dahak akan berubah mengental dan warnanya menggelap ketika terjadi peradangan di saluran napas. Dahak yang lebih pekat ini bisa menjebak berbagai benda asing seperti debu, partikel kotor, iritan, virus, dan bakteri yang dapat semakin mengiritasi saluran pernapasan. Mekanisme batuk sendiri membantu dahak yang menggumpal untuk dikeluarkan dari saluran udara. Semakin banyak dahak di saluran napas, semakin sering pula Anda batuk. Itu sebabnya, Anda dianjurkan untuk tidak menelan dahak saat batuk, tetapi membuangnya. Bagaimana jika Anda tidak sengaja menelan dahak saat batuk? Tak perlu khawatir. Menelan dahak saat batuk tidak akan membuat Anda sakit perut atau mengalami gangguan pencernaan lainnya. Dahak memang mengandung kuman penyakit yang menyebabkan Anda batuk. Namun, saat Anda tidak sengaja menelan, dahak akan ikut dicerna di dalam lambung. Lambung bekerja untuk menetralisir makanan dan kuman-kuman yang masuk ke dalam saluran cerna sebelum diproses lebih lanjut oleh organ pencernaan lainnya. Kondisi lambung yang cenderung asam bisa mematikan berbagai kuman penyakit yang terkandung di dalam dahak. Penyakit infeksi tertentu memang bisa menyebabkan Anda merasakan rasa tak nyaman di perut, tapi kondisi ini sebenarnya lebih disebabkan oleh pergerakan udara yang menekan saluran cerna ketika Anda batuk, bukan dari kuman penyakit yang terkandung dalam dahak. Anda mungkin lebih memilih untuk membuangnya ketimbang menelan dahak saat batuk. Namun, pastikan Anda menerapkan etika batuk dan cara membuang dahak yang benar. Jangan sampai Anda meludah sembarangan sehingga menyebarkan penyakit kepada orang lain. Menurut para ahli kesehatan, kuman penyakit di dalam dahak bisa bertahan hidup selama 1-6 jam. Bahkan, beberapa kuman bisa hidup di jalanan lebih dari 24 jam. Belum lagi kebanyakan infeksi pernapasan seperti tuberkulosis, pneumonia, dan influenza yang ditandai dengan batuk berdahak dapat menular lewat udara. Kuman-kuman ini bisa saja berpindah ke tubuh orang yang sehat hanya dengan menghirup udara yang terkontaminasi oleh percikan dahak dari orang yang terinfeksi. Berikut adalah tata cara batuk yang baik dan benar, terutama saat Anda berada di lingkungan umum. Segera ketika ingin batuk dan buang dahak, ambil tisu untuk menutupi mulut dan hidung Anda. Ludahkan dahak di dalam tisu dan langsung buang tisu bekas ke dalam tempat sampah. Dan terakhir, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa untuk membagikan video ini ke teman-teman kalian, dan dukung channel ini dengan cara subscribe agar channel ini bisa lebih berkembang lagi, dan sampai jumpa di video berikutnya.